Siwen irakesch Familljen sinn e Mëttwoch zu Lëtzebuerg ukomm. De Fliger aus Syrien ass e Mëttwoch géint 10 Auer 15 um Findel gelant. D'Regierung deelt mat, datt si decidéiert hunn, insgesamt 28 irakesch Flüchtlingen am Grand-Duché opzehuelen. Dës Decisioun wier wéinst engem europawäite Programm fir en Usidele vun irakesche Flüchtlingen getraff ginn. Déi siwe Familljen, dorënner 10 Kanner a Jugendlecher ënner 18 Joer, sollen an Zukunft zu Lëtzebuerg en neit a séchert Doheem fannen. De Gesondheetsministère huet an engem Communiqué matgedeelt, datt d'Impfcampagne géint d'Gripp A H1N1 vum 16. Bis den 20. November verlängert gëtt. Et kommen nach ëmmer déi zwee Impfzentren an der Stad, am Forum Campus Geesseknäppchen zu Märel a Fro an zu Esch an der Sportshal Henri Schmitz. Just zu Dikrech kënnt eng Adressenännerung dobäi. Ab nächster Woch ginn d'Vaccinatiounen do nämlech am Centre de secours de la protection civile et du service d'incendie duerchgefouert. Fir géint d'Rekordzuel vu méi wéi enger Milliard Hongernder op der Welt ze protestéieren, hunn d'Vereenten Natiounen déi weltwäit Bevëlkerung opgeruff, een Dag laang ze hongeren. Zil ass e symbolesche Solidaritéitsakt fir déi Leit, déi mussen Honger leiden, an dem Welternärungssommet e Méinden zu Roum zu méi Succès verhëllefe soll. Den Ament wieren 1,02 Milliarde Mënschen op der Welt vum Honger betraff. Virun engem Joer waren et der nach 963 Milliounen.